vyibonekeje ko mu mezi abiri aheze ingenzi nyinshi ziva mu mahanga zinjiza ikiza c'umugera wa corona mu Burundi, ubushikiranganji bujejwe amagara y'abantu bwafashe ingingo zo gukinga abinjirana uwo mugera, haba kuvyerekeye kurondera urupapuro bita certificat, haba kuvyerekeye ingenzi zinjira mu Burundi. Amasertifika yerekana yuko umuntu agwaye canke atagwaye coronavirus ku bantu binjira mu gihugu canke baje hanze atangwa n'ikigo INSP, kandi tugasaba abene gihugu nabo bose bafata ingendo, kubera yuko twabonye ko ari abantu benshi bagenda hanze, bigasaba tugaje dusanga abakozi bo muri INSP birasa n'ibiko birabagora, dusaba yuko bo kubahiriza amasaha 48 imbere kuja gusaba certificate, kuko hari abaza ugasanga bwati je ndakeneye certificate nza kugenda ku mugoroba canke je mu gatondo, ivyo bituma tudakora neza. Aha rero turamenyesha bene gihugu yuko bategerezwa kuza, kuko tubaha certificate imara amasaha 72, tumvikana yuko rero mu masaha 48 ari bo kwitegura. Ikindi naje twabonye nuko mu basaba kugenda hanze baza kwipimisha barondera certificate, tumaze kubonamwo ko harimwe abagwayi. Cyo gituma dufata ingingo yuko abo bose bazoja gusaba urupapuro canke kwipimisha muri INSP bategeza kugenda bambaye mask, kugira ngo twabonye yuko aho tuba twabicaritse ko dushobora gusangamwo harimwo umwe canke babiri bagwaye coronavirus. Ivyo bizofasha kugira ngo twese tugume twikingira kandi dukingira abandi. Ikindi naco nuko twabonye yuko hariho abarundi benshi bagenda hanze badafise vy'ukuri zirya mpapuro certificate zatanzwe na INSP. Nico gituma dusaba ubu tugiye gushira ku mbibe aho baca imigwi y'abaganga, kuko twarashizemwo code kuri ya certificate kugira ngo ntibe iya magendo, code QR. Rero turafise directeur mu Android, umuntu wese dusaba yuko imbere yuko asohoka teza kwereka abaganga tuzoba twashize kugira ba verifie babone yuko iyo certificate ari yo koko, ko turamaze gufata abatari bake. Kuvyerekeye naho ingenzi zinjira mu gihugu, tugize imisi tubona yuko hariho kutumvikana cyangwa kugorana, aho umuntu ashika mu gihugu akaca ashaka ubwo nyene ngo nibamuhe ibipimo rezilita agende muhira, bumve neza ko ari kuneza yabo n'imiryango. Ubu rero batezwa kumva yuko amasaha 72 ariyo ateganijwe kugira ngo tubatunganirize, bategeza kuguma muri quarantaine mu mahoteli, kandi bakaja mu vyumba vyabo, ko turamutse kona yuko rimwe na rimwe hara tubasanga hanze. Ibipimo tubifatira kuri aeroport ku bantu bazana n'indege, ibindi twabifatira ku ma frontiere habi Kobero hamwe n'Imugina, aho niho hazwi yuko abantu bategezwa guca bavuye mu mahanga. Muri izo ngingo kandi amahoteli yakira ingenzi zivuye mu mahanga imbere y'amasaha 72, ico bita confinement mu rurimi rw'igifaransa, ategerezwa gusinya ico bise acte d'engagement mu rurimi rw'igifaransa, nkuko muganga Tadendi Kumana umushikiranganje w'amagara y'abantu abandanya bimenyesha. Iyo bashitse kuri aeroport, akazi kajejwe kubunguruza no kubashikana mu mahoteli gakogwa nabo muri commerce tourisme bakoranye n'amahoteli. Turasaba rero yuko abanyene amahoteli ababishoboye bategerezwa kuronka imodoka zabo zikwije ibisabwa n'amategeko kugira bonyene bagende babatore kuri aeroport. Hanyuma kubera ko twabonye yuko hariho kudehukirwa ku mahoteli amwe, rero no munsi ihoteli yose itegerezwa gusinya acte d'engagement, isinyana nabo mushikiranganje bw'ingenzi n'ubudandaji, kugira ngo muri iyo acte d'engagement harimo ibihano, amande, kugira ngo urenze kuri izo ngingo twashizemo uwo nyazo bayiyemeje aheze abajejwe gukurikira abantu bagiye kuri n'amategeko bamukurikirana. Uvuga yuko amahoteli ategezwa gukurikiza
ibisabwa twabahaye kugira ngo umuntu ari muri karantene agume muri karantene koko, ntihagire abantu baja hamwe, agume mu cumba gushika aho abajejwe umugara y'abantu bamuzaniye certificate. Mu gihe naho mu ndege hajemwo umwe canke babiri banduye, abaje muri iyo ndege bose bategerezwa guca bagirirwa ibipimo bibiri, kimwe kimwe cose inyuma y'amasaha 72. Ni ukuvuga yuko dusanze mu ndege harimwo umuntu umwe canke babiri bagwaye, abo bose baje muri iyo ndege bategerezwa kuca barindira yani masaha 72 kugira ngo tubagire igipimo kigira kabiri, ko twarabonye yuko bashobora kwandurira mu ndege. Ni ukuvuga yuko barashika tukabapima kuri aeroport tugasanga ntibanduye, mugabo tugasanga muri bo harimo uwanduye. Byumvikana nabo twahaye test ya mbere yuko ari negative, batezwa kurindira kugira ngo tubapime igipimo kigira kabiri imbere ko bataha. Umushikiranganji yashikirije kandi ingingo zerekeye abaja kurangura hanze baca ku mipaka. Kuvyerekeye abakamyoneri bajya bazana ibidandazwa bava mu mahanga binjiza ibidandazwa mu Burundi, ingingo zabo tuzogenda tuziraba uko dukorana nabo, kubera yuko hariho amasezerano twagiranye na EAC aho tubafasha kugira ngo bazane ibidandazwa hanyuma asubire iyo baje bava. Iki naco tumaze kubona nuko hari abantu benshi bagenda nko kurangura hanze baciye ku kibuga c'indege, mu kugaruka kubera ry'amasertificat tubaha twe abarimo rya code barimo renseignement zose z'umuntu tuba twapimye, tugasanga nimba avuye Dubai canke avuye ahandi akacaca muri Tanzania Dar es Salaam, akacaca i Kigoma, akacinjira n'imodoka. Abo rero nabo nyene bamenye ko guhera no munsi karantene irabaraba. Twasanze harimo abashobora kuza bazanye ingwara, mugabo bakaba baje bisunze abenegihugu basanzwe bagira imigenderanire hagati ya Tanzania n'u Burundi ku ntara za Makamba, za Rutana, za Ruyigi, za Cankuzo, Muyinga, bajya abenegihugu baja hakurya no hakuno y'imipaka mugabo bataja kure. Araco dusaba yuko abajejwe PAF n'abajejwe umutekano ku mbibe baraba muri mu impapuro zabo za passport, bakaraba neza iyo ajava. Umuntu wese azoba aje avuye Dar es Salaam canke avuye ahandi akinjira ku mupaka n'imodoka canke n'amaguru ategerezwa kuja muri karantene, kiretse abakamyoneri. Mwomenya ko gushika kuri uyu wa gatatu Kigarama umwaka wa 2020 abanduye ikiza c'umugera wa corona mu Burundi bariko baravugwa bagera ku 61, ibice birenga 95% muri abo bakaba binjiranye uyo mugera wa corona bava mu mahanga.